Ka viewers ho jouse, nabonchauvin nikho pha ti kit taute. Tuni nikho jong hile, Thibung sunga dinga restaurant thah akihong doh be khat aumin, chuchu tuni nikho hile, hin seikhom kit u hite. Amun chu itile, Thibung town lailung tah khu ahi jengin, hiche gah ve leu chun, Imbung, Pilhang, Bongkholong, Khelmal jotna lampi lang ahin, chulanga khu nache phei teng leu, naveilang lang, na left side gah ti taute, insang ti taute. Hiche lai don tah khu ahin, tuin asung gah lut ning kating gah ve khom u hite. Hiche a akimu ho chu itile, chana mix jong atujin, fried rice, momo, chow, adang dang ho jong ahin, ateng le aman ho hi itile, chow, fried rice, noodles ho, thil dang dang ho toh, alhangpi a hi 50, 50. Amaho hi 50 rate keuseh bou ahiuvin, akimanin athil ho jong, aneh sem dan ho toh, athil sem ho jong chu, iga tekah le atujin, kaga nep atemin ken jong kakisih poi kei jong. Hiche jeh chun loi le paite ho jouse jong, Thibung muna nahung teng leu, hiche Craving Corner Restaurant mun khu ana jon in lang, athil sem ho jong khu ana nep atemin kisih ponate. Ana che teitei jin lang, ana jon teitei jin.